I need to use another this thing to hold it. It's always falling down. Come and see, it's falling down again. Oh, I don't know what is wrong with it. It's always falling down. It's always falling down. This one I'm saying. It's always falling down. Now it's still okay. I don't know if it will fall again. Hello guys, good evening. Good evening, good evening. I'm supposed to come and do advert today. I don't think that advert will be possible tonight, tomorrow. It's so sad. Valerie video. Oh God. I watched it, I was crying. Who watched the video of Valerie today? Where she talk about the father. Promise, Mr. Promise, please. Don't hurt this girl. Don't hurt this girl. She have already went through a lot already. Mr. Promise, please, please, sir, make. It's so sad. It's so touching. Please, make peace with KO family. If you truly love Valerie, please, sir, please, who have Mr. Promise number, the alleged father of, claiming to be the father of Valerie, please, who have the man number should give me, or the Facebook. If I will be able to contact this man, please, to tell him to take things easy with Valerie, because I watched Valerie video. I was crying. Me, I'm so emotional. I'm so emotional. Please, guys, help me to share this video. Please, share this video, please. When I watched Valerie video, I was crying. I was crying. I'm down since. I am down since, because some men, what they are doing to some women is very bad. I don't know what happened between Papa Valerie and Mama Valerie. I don't know, only God know. But I think maybe Papa Valerie abandoned Valerie for the mother. Now he's coming for Valerie, because the way Valerie talk about the father, I think he don't even know that man. He don't know him from Adam. Oga, please stop coming to Facebook, because as you are coming to Facebook, you are hurting Valerie and you are hurting us, the mother. Because as a mother, watching Valerie, I was crying. You understand? I was crying, watching Valerie crying that you want to take her joy away from her. And you are not supposed to take anybody joy away from anybody. It's so sad, my people. This is so sad and painful. I watched that video, I was crying. I said, "Jesus, Jesus, what is the matter? What is going on? Why now? Why this man have to come now?" Fine, KO family, she have her own, maybe she did not handle the matter well, but she's a mother. She's a mother. I feel her pain. I feel her pain. You understand? She's a mother. She already accept Valerie as her own daughter. And Valerie accept KO family as the only family in the whole world. Now, Mr. Promise, you come from nowhere. You come from nowhere. The way Valerie is talking, if Valerie can be talking like that, which means you was never in the picture. Mr. Man, please don't scatter this happiness Valerie is trying to get for herself. Please. I know that Valerie will be happy with KO family because before, maybe all the 3 years, since, they say it's 3 years now, how many years the mother passed away, you understand? They say she have been in the orphanage. If she like it there, she will not agree to go with KO family. because she's not happy where she used to stay before. That is why she accept to go to KO family. Please, this man don ruin this girl happiness. Don ruin her happiness. Oga sir, please don't call any live video presenter again. If your daughter can come to the whole world and talk like this today, meanwhile, Oga, you are not what to be called a father. You fail. You fail as a father. You fail your responsibility. This girl don't know you. He don't know you, because these are all the proof I was waiting for. Is coming from your own daughter. The proof is coming from your own daughter, because your daughter will not know you and ask you for DNA. It's because you was never there. You was never there. Now you show up. Now it's my daughter, it's my daughter. You supposed to be ashamed of yourself. Please, Mr. Man, don't cause this young lady. Don't cause her pain. Don't cut her joy. You cannot even do it, please. Because the video I watched today, I cry. When she was talking that she don't even know you. She said she don't even know you. Something I supposed to do today, now I postpone it because I was not happy watching that video, and I am going to play it. Please, KO family, please, if there is anything you can do to take your daughter back home, please do it. And also, if we will take you to make peace with this so-called man, make peace, make him understand that you are not denying that he's not the father. He can come and be visiting, you understand, but he need to do the necessary things. He need to do the DNA, he need to do everything, because Valerie is almost adult. I think they said this, Valerie is 17. Very soon she will be 18. She will decide, even with 14 or 15 years, 16, he can decide, "I will stay with my father, or I will stay with my parent that adopt me." She's big enough, and she have come to clear the head, the whole world, the whole mother all over the world. Good evening, Jennifer. God bless you, my sister. Na only you wan comment. All of them wey dey come say no wan comment. If na the one wey I dey curse person just now, na dem dey comment, dey put fire. You understand? Thank you, my love. Thank you so much, my sister. God bless you. Thank you for coming. Please share the video. You understand? So I will play the video for you guys to listen to it. Oh my God. Oh my God. Just leave Valerie to stay where she like. Just leave Valerie to stay where she like, because this life, to be happy is not easy o. To be happy, happiness you cannot buy with money. Anywhere somebody find happiness, it matters a lot for the person. I'm not concerning what's the problem you have with KO family or whatever, but I just need that girl happiness. So, Mr. Man, please let her stay where she like, where she will be happy, so that she will not go and stay where later, God forbid, she might turn to alcoholic, drug addict, whatever, because she's not where she like to stay. That will make her to do what she's not supposed to do. Mr. Man, Mr. Promise, please. I use God take beg you. I use all the women wey dey this world take beg you. Leave Valerie to live her life, because you was never there. When Valerie needed you the most, you was never there. Valerie is in 1 year or in 2 years will be adults. Now you show up. You want your, it's your daughter, it's your daughter. Where were you when that Valerie needed somebody to help her grow? Where were you when Valerie needed you the most? Now Valerie don't need you again. You just show up. Oga, beg, you find where you pass, come out, find and go back, because Valerie joy and happiness matters a lot. Valerie joy and happiness Matter a lot. Please, guys, share the video. Share the video. Valerie joy and happiness matters a lot to me and everybody that will be joining this video tonight, because it's so painful, it's so sad when I watch the video. It's so painful and it's so sad. Please, Mr. Man, you will have to do something about this matter on ground. Yes, make peace with KO family. Please, make peace. Don't listen to those people causing problem between you and KO family, because if really you are the real biological father, if the DNA prove it that you are the father of Valerie, you see that two of you must have something in common. What is in common because of Valerie? If you truly love Valerie, if you truly love Valerie, you want Valerie to forgive you all your past. Golden Desire, my love, good evening. Lizzie Gold, good evening. Thank you for coming. God bless you all. Thank you, everybody. If you truly, you are not a scam. If you are not a scam, because I just wanted proof video. Not this one talk, this one say. I hear the truth. I pick some points from Valerie video. Please, guys, help me to share this video. Please, Mr. Promise, I beg you with all the name of the women all over the world. Please, leave Valerie alone. Let her be with KO family, where she will be happy. Please, all she need is happiness. You was never there for her. You understand? Not now where she find a family that accept her, she also accept the family, they love theirself. Now you show up now, you want her to go back and stay in one room and start crying and just cut the whole joy and happiness short. Because I was just looking for the right video before I can talk. You understand? So the right video is here. Mr. Man, I beg you with the name of God. I beg you with all women, because if that girl is not happy, me myself, I will not be happy. And many mothers will not be happy. And you know when women, they are not happy for what you are doing, it's going to affect you, Mr. Man. So you better think twice, because I'm a mother. Even the Valerie mother also is no more, but the spirit is seeing everything. The spirit will not be also happy with you. You understand? So please, let Valerie stay where she will find happiness. Thank God you see KO family now all over the world. They know her, they are not bad, they are not looking bad, they are okay. At least you will be seeing your daughter, how she feel, at least she already found love in that family. She already find love in that family. Because when I just watch Valerie video today, I just conclude. I say, what? You mean this man was never in the picture? Now he's coming out to say it's my daughter. Some men sef, make una dey get shame. Make una dey get shame. Some men no just get shame at all, because some mothers wey abandon their children, they can never show up with shame and disgrace. Come dey tell, "It's my daughter." When that daughter was growing, you was never there. When those children was growing, you was never there. Now they are adults, you are showing up and saying, "It's my daughter." Like, are you, like, seriously? Are you okay? So I just wanted to get the facts from the video. Please, you can call in, my people, and say what you think about this matter, because yesterday, day before yesterday, I was talking about the man, how KO family disrespected the man. He's supposed to allow the man talk, which is true, okay? But I was looking for points from KO family. I did not find it. I was also looking for points for the man, but KO family did not give the man time to explain, to tell us how e take be Valerie papa. KO family no give them the time like that. So that was the reason why I was waiting to see the proof, the truth. So I don't want to cry on live video. I don first cry since, but I will still play the video. I will control myself not to cry because this thing really touched me, really hurt me as a mother. Seeing Valerie crying, saying that this world is wicked, this world is not fair, people are so wicked. Why is life like this to her? It's so sad. It's so sad. Mr. Man, I hope you will watch Valerie video today. How are you feeling about yourself? You coming to social media, how are you feeling about yourself? How are you feeling? Because when Valerie needs you, that was when she was 1 year, 2 years, 3 years, till 14 or 15 years. But you was never there. You was never there, this man. You was never there. So Valerie say, "I don't know you." How can your own daughter don't know you? Now she's even adult. She say she don't know you. She say for her to be sure, you have to do a DNA. That is a big shame and disgrace to your part. I will play it for you to listen to your daughter again and again. And please don't hurt the innocent girl. Don't hurt her. Don't hurt her because e no go good for you o. E no go good for you at all. E no go better for you. Don't hurt her. Don't hurt her. Make I play the video. My people, the thing touch me. The thing touch me, eh? Oh God. Let me play Valerie video. Oh Jesus. Ah, some men, sha. Some men. Ah, Jesus. Some men no get shame o. Some men no get shame. If to say some men get shame, I no sure say Papa Valerie for come Facebook. Pikin wey no know you. Pikin wey no know you, wey you never show up, you come. Some men think say na how dem take dey do. Dem just do enjoy their self, na so pikin be. If pikin don show, dem no, any man wey no stay take care of pikin, you are not worth to become a co-father. You are not worth. Some men just dey, since dem just born their pikin, dem dey tell you say, "I get one pikin, I get one pikin." Since dem born that pikin, dem no dey hold dem pampers. Dem no even dey care about the children, whether the children dey exist o, whether e no dey exist o. Na this kind, well sha, well sha, for me, any man, may God give me long life and prosperity. Any man wey abandon pikin for me, e no come, I no see am one day. From that 0 months reach when I come born my pikin, only me wan train am. God forbid, may God give me long life. My enemy no come dey again. That man wan come come when my pikin don be 18 years, when I take suffer everything alone. I no see am, dem call me single mother throughout. That man wey no die dey alive, or another man come father e pikin, dem go come come for my back say e wan come claim pikin wey no get. That man, eh, na my spirit na go haunt am until e die, until e get RIP, until the man get RIP. If na true say wetin Valerie dey talk say dem no know you before, oga, abeg no carry that your ugly face come out for this social media again o. No, me be think say na maybe na lie because KO family just want to block the father away. But I hear it from Valerie that I don't know you. I don't know you. I don't know you. If you want me to be sure that you are really my father, go and do DNA test before I will know. That thing break my heart to pieces. I was crying. E break my heart to pieces how some men will just, after fathering a child, they will just disappear. They will not be in the picture till that pikin go come big, come dey okay, come reach 18 years or 20 years. You come see some yeye, some yeye men wey no mwerere gboto, some uhunda men. You come see them, they come dey come, they no even dey get shame. They come dey come. That kind man, ogun ga gbu ẹ. Wa sun wa yo gbe we kian lai mi, ogun ga gbu ẹ. That mouth wey you take talk and say my pikin, ogun ga gbu ẹ. Wa sun wu wa gbe ogun ogbo ya Adesupo. Because all those kind children, there are hard time for them. They'll say, "Ah, why everybody have father? Where is my father?" Some women, they will go ahead and be showing their father picture to the but he say he don't want you. I try to contact him to be seeing you, to at least say hello. Some men, they will not even say hello to their own child, their own children. Some useless, wicked, some heartless men, they will not even say hello to their children. But when it's 18 years like this, 15 years like this, he want to come and show na my pikin. That time go come like and say na pikin don grow. Any man wey go come and come dey admire him pikin wey no dey in life, na ogun go kill you, go die by motor accident. You go come see am, come dey use am dey proud, go say na my pikin be that o. When they no see you before that pikin come turn 18 years, even common call, common 5 euro, you no dey send. Nothing, nothing, just to say hello to the children, because some children dey wey be say they wan see their father, even if the mother no want. There some children dey, they go struggle, struggle. They no go see you that time. You hear where some useless men, because I know one man like that. I know one man like that, one useless man wey ogun go kill. The children wey put him eye say na those one na go better for am. Those one go useless, no one go good. The one wey he abandon, na that one wey he abandon so na go come still help am help him children wey put eye. Many many don dey wey me don see like that. Wey be say the first one, they go abandon them, they go deny them their right, they no go support the mother to take care of them. But at the end of the day, if they don old, iya owo ane, their life go come miserable. Na those ones wey be say they talk say no be pikin, na go come still carry them with the stupid one wey they carry say na those one na be their lawyer, na be their doctor, na be their everything. Na those ones wey they abandon na go come still take care of them. You see this God? You see this God? You see this God? You see this God? God know how he take dey do it thing o. God know how he take dey do it thing. So, as a mother, never give up on your child. If you come across some heartless men like that, don't worry, do your best as a mother. Do it for your children. Don't worry, God will reward you with your children. That man will suffer. The one wey put eye, then e no go better for the man, and the one wey put eye. They go always come back to your children feet. Your children go feed them. Some people go talk say, "No, I no go let my pikin give him papa money o." Help him children, help am so that the evil wey be dey plan, the one wey put eye, God don fail am. Na you, your own wey you suffer alone. Na you go come still dey, you and your pikin, na come still dey give the useless man food and him children. It's a prayer, it's a good prayer. You will know that God have fought for you. God have fought for you. God have helped you. God have vindicate you. God have put the useless man to shame, who think that you and your child will amount to nothing, that you are nothing, the child is nothing. The one he think is everything, God will disappoint the man and the one he puts on his head. That is why I love some men so much. How many children wey dem get? How many baby mama? That is why I like Davido. How many children wey e get? The one wey e take carry this one, na e take carry this one. You understand? Some men, they will never do it. They go, instead of them to use one hand take carry all of them, you see some useless men. You go dey spoil your pikin to the new one wey you just get. Say that man mama, na so the pikin no good, na so the mama no good. You are a failure as a man. You are a failure. Failure. You no see Davido. You know, I feel say those kind men, sorry to say, no be only greediness dey worry una, because una no get money, because who get money go take care of all your children. You no get money, you dey claim say you get money. If you get money, you go share your money, take train your children. As far as say your cassava no let you put for one place, you dey chook am here, dey go. You still ready to dey share the money, use the same hand take carry all your children. But if you fail to do that, you fail in everything. You are a failure. You are a failure. Because why I dey do this video this evening, I really dey touch. I really cry. Mo na me share this video, my lovely people. I really dey touch and I shed tears when I watch Valerie dey talk. He say, "I don't even know him. The man that claimed that he's my father, he have to go and do DNA. I'm not going with him. I don't even know him." You see? Wey e dey talk, Mebe, Mebe, Mebe. The way they call Mebe, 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 Mebe. So you no know your pikin no know you, na fear go dey let you dey call Mebe. Your pikin no even know you. Please, guys, help me to share this video. Your pikin no know you, na you dey shout Mebe, Mebe, Mebe. Shame on you, big one. Big shame. Ew! Your pikin no know you, na you dey shout Mebe. Ah, Mebe. Ah, oh, some men. Make I just play the audio. I no wan make the video too long because una don dey share the video. I no know the kind the video wey una dey watch, where dem for dey talk nonsense, where dem for no dey make sense. Na so social media come be. Anyway, no problem. Make I just play Valerie, where Valerie for talk, the way e take touch me. Na that one, me I just play that one, make I for just rest. Be like say no be here e dey o. Abeg get that Valerie video, abi dem don remove am. Ash. No, as you watch that Valerie video, if na true, that man, how you feel? How you feel about that video? How you feel as you watch that video? Say your own daughter, wey you claim say na your daughter, you say, "I don't know you." You say, "I don't know. You need to go do DNA test. I don't know you. I don't know you." Hey. He say, "I don't know you." Ew, ew, some men. Mo na get shame o. As dem dey do this video now, many men also dey wey be say e still wear this shoe. Wey be say this thing wey we dey talk so, you dey watch me. Shame on you. Shame on you, big shame, because see the video. I dey look for am since. Mo na listen to am. The video na 2 hours ago. I shed tears for the video. Join in, kindly join in, please. I have something very important to discuss. Hey, shame on you. That is, like, really, I can't bear it anymore. It's very difficult for me. Hey. So please, guys, join in, share this video so that other people can see this video and watch it, because so sad. It's very important. It's very important, guys. So I'm waiting for people to join in. Who will not give you peace, may God As you can see, look at my eyes. It's red. The whole day I've been crying. I can't rest. She has been crying the whole day. Because of this matter. If you are on Facebook, you can see everywhere it's spreading. Vera, the man that is Promise. You can see it everywhere. I'm just going to say my mind on this because it's concerning me, so I should be free to talk about it and say how I feel. Hey, this is so sad. Oh my God. Where are the people? Na wow. And then please share this video or like write something on the comments so that I can see that you joined in. Because so I can start talking, because it doesn't make sense if I start talking now and nobody is here. Just going to say it anyways. This matter is disturbing me the whole night. I can't sleep. I've been crying, as you can see. I'm not lying. I don't understand. What do I do to deserve all this? Because I'm just a child. I'm just 14 years old. 14 years old o. It is as it is because Me, and me too, I was crying today. You see, so you cry. Me, I cry o. As I just dey here, I cry, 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 cry. I no fit do video again. Wey I say I wan do. You cannot, everybody is telling you to go the right process, go the right process through government. You have to make a DNA test. You have to confirm it. You cannot just go there and start talking nonsense. To be honest, really, that thing really hurts everybody. My mom, the woman I call mom, yes, I call her mom because I love her. She's a mom. She's like a mom to me. So, and my sister Michelle, Damien from KO family, you all know them. You guys are destroying us. All these rumors is not going to help you at all. It's just, you don't know. It's destroying. Kelsey, please come and sign this thing for me, please. You guys are just destroying my life and my family's life. May God protect us from It pains. I don't even spirit of sudden death. Amen o. May God protect us. Sign Jerry wife, Esther talk show there. Okay. May God protect us. So my sister, you don talk am. May God protect us from sudden death. May God protect us because this thing is so painful. I'm speechless. Hey. You can see I'm finished. My life is ruined already. Your life is not ruined in Jesus' name. I cover you with the blood of Jesus. Your life is not ruined. Your life is not ruined. Don't worry, everything will be fine. Rubbish on the social media, going live. You guys don't have anything to do. You don't. You have your own life. Why would you go and destroy other people's own? If you're happy with your own, then you have to also be happy for other people. And just don't go and destroy their life. You understand? Just don't go and destroy their life. For what reason? I was so close to moving to KO family, my mom, dad, sister, brother. You all know, I was so close, just like in 1 month, I would be there happily. And then, hey, all this Vera, Promise, you guys coming live to destroy all this hard work since 1 year. Since 1 year, my family that have been fighting for me, fighting for me to move in. And what did you do? You did not do anything. This is so sad. To prove that you want to have me. You did not. And that is how you expect me to, like, call you father, come to live with you. Come to live with you. No, not at all. Not at all, at all. That is not how it's going to work. If you claim to be my father, then you should go and do a DNA test. You should go to do a DNA test and take the right process through government, and don't spoil my my reputation or from my mom, from my family. Don't spoil it. Don't try it. Just because you don't have a life, you don't have to go up there and start destroying my own. Hey. Because you're not a dad to me. That is not what a dad does. It's very painful. It's very, very painful for you to do something like that. I don't know what you are thinking, just going there, talking rubbish, with siding up with that Vera against my family, against me, spoiling my reputation on Facebook, and you call me your child? You call me your child? You want me to call you dad? You want me to, like, what do you expect? You just ruined my life. You can't continue with this. You have to stop it. I don't want KO family. I don't want KO family to just leave me now after all this hard work, after all this hard process that we followed, just to come to an end like this. It's not it. It's not. It's so bad. That thing really hurts me because I don't expect to live like this. I mean, I'm 14 years old. I'm a child, so what do I do to deserve this? Because all these 14 years, you never showed up, nothing at all. You just came all of a sudden and came to Facebook. After all, you not come and settle it private. You came to Facebook to side up with Vera that has been spreading fake rumors since I don't know how long now. With that one, you came to side up against my family, against me. You are a man. You should think about this. Like, you said, you are saying I'm your daughter. You are claiming to be my father, and after all this, you think I should, like, say, "Okay, yes, that is my father," or what? No, at all. I'm very, very, very disappointed. I'm very, very sad. I don't know what to say anymore. This thing is just, like, heartbreaking. I've never seen something like this in my life. I don't wish this for anybody because I already have so many problems, and then you are, like, trying to, like, spoil all my reputation, hard work for my family, and that's the worst part, is that this thing is all in social media. You think I love to go on Facebook to see everywhere everybody's talking about me, talking about you being my father, which is not even true, because if you don't have proof, I'm not going to believe that you're my father. You're going to have to do a DNR test for me to, like, believe you and for the people to believe you. And people, why are you guys always believing everything on the social media? Everything is not true. Why? First, you have, if the person the rumors are spreading about doesn't confirm himself that it's true or, like, say his side of the story, why would you, like, believe what another person is saying? Amen. Oh, may God keep us alive to train our children. Gift, amen. Amen. In Jesus' name. That the rumors are about, and then you go on believing other people that are talking nonsense. I don't understand this world, really. This world is so wicked. It's so wicked, guys. You can see I've been crying the whole time. Look at my eyes. I can't even cry anymore because it's not going to help. I keep on crying, crying, praying to God that all these things should get better, because I will just, like, want to wake up in the morning and everything is back to normal and everything is settled down. Hey. You know, if you would have do this DNA test and the, how to say, the Obsorge, like, everything in the normal way, how it's supposed to be, because that is what my mom did. That is what the woman that I call my mom, that is what she did. She went the right process. She went through government. She did that for me because she loves me very much, and I love her too with all my heart. And I was very, very happy to move in, and now you are, like, trying to spoil everything. I don't have no words for you, really. If you are going to see this, I don't have no words for you, and I don't want any contact to you. I don't want any contact with you at all, at all. After all this, you could have done this long time ago with, like, going through the government and everything to claim me, to show me that you are my dad, that you want me to move in with you, but no. And claiming rubbish that she's like, my mom is like, stealing anything, stealing me. Why would she do that? Why would she do that? I will never allow a person to steal me, not even you, because I know you're trying to steal me away from my family now. Now that I have found a happy home, you are trying to steal me away, and you are claiming that my mom is trying to steal me away, but you are the person that is, like, trying to take away my happiness. You are trying to take away my happiness. Hey! Really, and that is very painful. That is really, really painful. I don't have anything to say anymore because my strength, everything is gone. Everything is gone. That is what I wanted to say because this thing is very important, very, very important. It's about my life. You cannot just, like, play with a child's life because this is my life we're talking about. I don't know. I don't know you, and maybe you know me, but I don't know you. Maybe I've seen you once in my life, and that was it. And you came on all of a sudden after 14 years, trying to, like, talk nonsense, claiming me away. I don't know. That is not how it's going to work at all. And I'm not going to allow that. I'm not going to allow that. I'm not foolish. Just because you think I'm a child, you think I don't have sense. I cannot speak for myself. I can speak for myself. I'm 14 years old, and if I say to the court that I don't want to live with you, I don't want to have anything to do with you, then that is it. That is my decision, and you cannot force me to live with you. Force, just take me away. What do you think? I've made up my mind where I want to live, and that is how I, hopefully that is how it's going to be, because the past months now, I was very, very, very happy to finally move in with my new family, and then all of a sudden, 1 month before all this would have happened, all this happiness, who knows what is going to happen now? I don't know how my life is going to look like after you destroyed it just like that. I don't know. I have no really. So please, if you saw this, if you are watching this live, or if you see this live, reason with me, beg the people that are, like, spreading rumors, fake rumors, because all of us, we are finished. We are emotionally destroyed. We cannot think well. We don't know what to do. Even me, even my mom, even Michelle, even Damien, you all know we don't know what to do because of all this. It's not easy. Just for one person. For what? Guys, please. Please. So that is all. I hope you guys understand me and understand the whole situation. And please don't believe anything on the social media. Don't believe anything that people say because they are mostly not true. You know all these fake rumors, and if you are a person that is spreading fake rumors, just ask yourself, why? Are you not happy with your own life? Why would you go and destroy somebody's life? That is only if you are a very wicked person and you're not satisfied with your own life. That is when you do that. Because I don't see any reason to do that. Why would you? But anyways, that is how the world is. The world is very wicked. And I've grown up to learn that the world is a very wicked place. And not everybody is a nice person, as you can see. So guys, please, I'm going to end this live now. I wish you all well. And yes, bye bye. Oh my God. Please, oh, I don't want to call name. Please, please, I dey beg una. Una wey carry this saga because of KO family, please drop it. Just because of this girl, this innocent girl. This girl need happiness. Mother is not there. Father is not there, because me, I no go call this one father wey come after pikin don grow. Nothing. She's orphan. Now she's looking for joy in another family that will accept her. Please, in the name of God, una wey carry this saga, make una drop am o. Make una drop am because this girl, she need happiness. She need happiness. Who is going to give her the happiness? God and KO family. She's part of the family already. Let us, we all, try to talk to the father. If there is anything we do to make peace, so that he will be in peace, he can go and be visiting Valerie there. That is the only solution. So please, wala wo, make una drop this matter, wala o. We all na the same Nigeria. The kind saga wey una dey do, e no good. E no good. I use God take beg una. E no good, please. Make una drop this saga just because of this girl. Make una drop this saga because na saga na go bring the papa wey go, papa wey no get shame. Papa wey no get shame. He's not jealous now. The pikin wey you abandon for years, another family appreciate her. They are showcasing her on social media. She's getting all the love he never get from you as a father. Now you are jealous. Promise, na you I dey talk to. So do you know that you are a fake father? You are not a man. You're supposed to hide your useless face. Because na the truth wey I dey want find for this matter, now I see from Valerie mouth so. You are not supposed to be called a father. A father who abandoned a child. Now he's 14 years. You are coming out now to call yourself, "It's my daughter. It's my biological daughter. I'm going to prove it." Oga, go hide your shame. Go hide your face in shame. Go and hide your face in shame. If really you are a good father, you wan go look for your daughter, government no dey, the orphanage home no dey. Why you go go meet person wey dey saga your daughter? Go dey look for your daughter for im hand. You understand? Why? If really you are a good father, truth is bitter. We have to say it. You know say person wey dey saga KO family, you know wetin dey call your daughter since then, say na saga na dem dey do, lies. You guys, please don't believe what you see on social media. Because of that one, if you dey talk better thing, you dey do better thing, dem no dey watch. E must be Ogun kill you o, you dey mad o, dem dey lie. I no know wetin dem dey gain. Wetin me believe, who don better pass you, don better pass you o. E like make dem call the person name, spoil im name, make dem do. E don better pass you. So why is it that our black na where dem for dey talk nonsense, you go see where dem for dey talk nonsense, you just see dem don your pack put there, dem dey happy. Come, my sister, like dem dey call me any name tomorrow. Dem dey saga me or the saga wey dem don first do or dem wan start new one again. E no reach, e no mean say you better reach me, e no reach my sleep. Even though the person wey dey saga me, I better pass am for head. Everything wey you can talk of for this life, una suppose to know that one. Me, I don't like saga, you see. Una suppose to know that one. Who don better pass una, don better pass una. E no go get as una go call e curse person wey better pass una, spoil person wey better pass una. As e no get as una go do reach, who don pass una, don pass una. Abeg, make una put love and like, make una try, make una share this video. Make e go meet Promise. Me go go look for as me go take reach Promise. Make me call Promise say, "Come, you no dey get shame. You no go leave this girl alone. You no go leave this girl alone. Why you go dey join live video presenter dey saga your own daughter wey you abandon? You no dey shame as a father, make you go hide your face. You no dey shame as a father, make you go hide your face." Very, you are a wicked father. Yes, na me talk am. So I beg everybody, because I no want saga with anybody. I no want insult anybody. I no dey do saga, but I just dey speak the truth. I just dey talk the truth. Anybody wey dey do the saga, abeg, there is another way wey you take get viewer, but because of this girl, because of her late mom, because of the matter, please drop her. You don win the saga, drop her. Abeg, leave the matter, abeg. Because of this girl, she's feeling bad already now. Say her picture is everywhere, they are spoiling her. They are, please forget about this matter. We are from the same Nigeria, oh, please. Especially when you involve 14 years old girl. Please, wala oh, so that she no come dey think am. No be everybody get thick skin oh, wey dey fit forget. You go just say, "Abeg, make this one go." Some people, e dey affect them well well. Please, make una stop am. Yeah, na really spay donor. Yeah, na so dem be spay donate, dem don donate am finish, dem comot. Dem no wan face the responsibility. If the children don big finish, dem come still come back again. Na so some yeye men just be. Na so their life just reach. Na so their life. And if you hear dem dey talk am today, where dem for the gist dey talk, men, men. You hear, "If you see my pikin, my pikin don big o. I get big pikin o. If you see my pikin, you go go dey hide dey look the picture." The pikin wey you no see one day, wey you no, dem no see you to change baba, dem no see you. Abeg, you know what to become a father. You know what to become a father. You understand? So my lovely people, abeg, make una help me share this video. I stand with KO family now after I see Valerie video. I stand with KO family. Oga, abeg, go find where hide your face in shame. Oga Promise, go find where hide your face. I know say you don marry another woman, born another children. Go stay with your children. Abeg, leave Valerie alone in peace with e new found family. No disturb am. Carry your wahala go, oga. Use God take beg you. I use im mama wey dey grave take beg you. I use im mama wey hear me for cry today. You wan make I talk say make my tears, I no dey quick cry for person o. Make you no let me swear for you, oga. Oga, abeg, I use God beg you. Go face your children wey you don born with another woman. Leave Valerie alone. Leave her alone. I don't know why, where all this kind men for dey come out sef. Leave her alone, make you go do your own. Face your other children wey you feel say better pass Valerie. Wey you leave Valerie good 14 years, na now you come come out. Thank you for coming, Jessica. You understand? Solomon, Jessica, thank you for coming. So please find where go. I use God take beg you. Go carry your rest children. Valerie is cool with the new found family. They are showing her love. She's happy. Please, no go use your sadist take come spoil Valerie o. I don't know why some men no get sense sef. Abeg, go with your wahala. Go with your wahala. I just tire for some men o. They no even get shame. My daughter, I can prove it. I can prove it. Shame on you. Your daughter say he cannot prove you. Only DNA can prove you. You see, what a shame. If I see you go any platform again, I really know say you be Ibeshile man. Because na only Ibesa na go fit carry face come out for social media again. Na only Ibesa, that is man wey e no get sense. Na after your daughter don come expose you, don disgrace you like this. Abeg, we no wan see that your Ibeshile face again. Amayi ona ibege awi Ibeshile no muhiani. Ya mwele e. Ya mwele e. Very ugly, okpia no ugly when I resume. Agbe we na we Nigeria ko we normal manage. You know, it's so, so, so painful. So painful. My daughter, I can prove it. My daughter, I can prove it. No be your mate dey change pampers. No be your mate dey work, pay school fees, do everything till dem. Na all those kind man go dey talk, "I can prove it, it's my daughter." You wey you no know how your daughter take turn 14 years. You come dey proud for live video na my daughter. Some people no your get shame o. Some people no get shame. Some people no your get shame at all. My lovely people, mona help me share this video. So that is the update. I just pray. I will pray. Anytime pray, I will be praying for Valerie. May God give her joy, happiness. And this joy wey she find so for KO family, nothing will come in between them. No be say even the Promise, they go ever let her go to Promise sha, because she's big enough. They will ask her, "Who do you like to stay with?" She will always say KO family. But I no want make Promise come dey disturb KO family. I no want make come dey insult that woman, make come dey call dey disturb her again. If she wan call KO family, na to make peace, respect her, appreciate her, thank her, and lay that one. Even if KO family dey insult am, say e go shut up, e go listen, because no be person say make e abandon him pikin for 14 years, na now e come show up. You understand? So this was the fact I was looking for. So I don see the fact now. I don see the way everything take dey. So if anybody wan call him, make e call him now before I go off the video. So just call him to contribute, just to say one or two words, you know, encouragement for Valerie. Valerie, don't worry. Nothing will happen to you. KO family is your family. Since you are happy with them, KO family is your mother. She loves you already. You also love her. Don't worry. Everything will be fine. Don't let this thing bother you. Social media is like that. I know you are still small. I know it's not easy. But don't listen to what they are saying, okay? Don't mind them. They are insulting you because of your mom. You know, when you have saga with somebody, they will curse you. So that is why, because your mom, they are insulting you. Don't take it personal. Just forget about it. And this time will be over very soon, okay? You don't need to be sad because of that one. You say you don't get happiness. You will get happiness. So if nobody call to encourage her, we will just end this video like this. But if I'm insulting her just now, people will call in to encourage. That is the wicked world we are living in now. But if you are saying something good to encourage somebody, so nobody will call you, nobody will. But if it's just insult or in another way round, you see people calling to contribute for evil. So if nobody call in, let me put more 2 minutes. Then I will end the video. It's so sad. E just spoil my evening. I mean, now if I come from outside, I suffer dey scroll all my Facebook. Now I take jam that video. So today wey I shed tears, I cry. Yeah, listening to her talk, I was just crying. My children say, "Mama, why are you crying?" I say, "I'm crying. I'm crying. Valerie father is wicked. Valerie father, where were you for 14 good years? Where you dey for good 14 years?" Some men, they get mind. Some men, they get mind. E don late o. So now, good night, my people. Good night. Guys, join in, please. Join in, join in, join in. I really, really need to speak up about this issue. I really, really, really. So now, good night. So, since nobody call in again, I will be ending this video. It's so sad. It's so painful. It's so touching. KO family, sorry for all the disturbance they give you, all the wahala. Sorry. And let me send a message to KO family. May you leave saga, concentrate on your family program wey you dey do. Forget anything. They saga you, they no saga you. If they saga you, You no mind dem, dem go leave you for waste. Concentrate, abeg. If na even because of Valerie, forget everything. Forget. Because I dey very emotional. When I just see Valerie dey talk today, dey explain everything. The thing touch me, pain me. Some men get mind sha. Just carry, just show up from nowhere. She's my daughter, my daughter, my daughter wey you know wey, some men gather mind. Some men gather mind o. Just show up from nowhere. She's my daughter. She's my daughter. She's my daughter. Some men gather mind. Just show up from nowhere. She's my daughter. Daughter wey you no know how e take reach 14 years. Im mama even die. If you be real good father, no be you the pikin suppose to dey with? Dem suppose to carry am go orphanage. Dem suppose to carry am go orphanage. Abeg, my people, make I end this video. Na good night. Na good night, because yo, people dey comment here. Mommy, thank you so much for saying the truth. Thank you to my sister Carlestine Stita. Thank you so much. Mercy, thank you so much. You are right, ma. Thank you. The man is a fool. Ah, Jesus. The man too do sha o. Too do. I will say the man you near me. You dey talk say it's my daughter. I will prove it. Ubiokpa ni amujuwa o. The kind slap wey I go give am, we go start to dey fight. I just give am dirty slap. Ah, ko. Pikin wey you no know how e take reach 14 years. Okay, because of say KO family don dey dress am now, e don dey, na now e come fine for your eye. Na now e come attractive for you. Na now you wan come talk say na your daughter. Some men, una dey get shame. Una dey get shame. Some men no get shame o. Some men no get shame. Na so some women still be wey still dey throw away their children. Na so some women still be wey dey throw away their children. Dem no get shame. Dem can always come out anytime, come dey talk anyhow. Dem no get shame. Dem can always come out, come dey talk anyhow. Dem no get one single shame. A shame of a awa laliyan o. Awa. Awa no laliyan o, eni kere. Awa wa laliyan o. Some. Awa laliyan o. Iya me kwe. Eh? Some of them no just get shame at all. Some of them no just get shame. The thing really touch me. But what to do now? What to do? I know there must be a way out. There must be a way out. As far Valerie is a big girl, she's big girl. She will decide. She will decide for herself. There is nothing anybody will do about it. There is nothing anybody will do about it. Some peace of mind you give for your. You understand? So that is it o. Na here for end the video. Na good night. Thank you all so much for coming. Please share this video. I really need this video to go viral. Make e go meet all this irresponsible mother, irresponsible father, because na irresponsible parents. Now I go always call una because Ereruwa Agba, una go dey una children life. I go dey, una go dey, but una no dey. I mean, wa ve mi ro pa. Later now, come dey. Mona put love and like and thumbs up. I no even ask my people. Mona change. You Esther lovers. Eh? Una go active for another page. Una come my page, una no active. Make una dey active, make una dey comment o. Make una dey comment, make una dey put love and like o. I dey tell una now, eh. Na joke I do, abeg. Make una dey put love and like, sha. Na good night. Na bye bye yo. Bye bye.